Шупашкарта йывӑр атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ пырать. Пысӑк шайлӑ та яваплӑ ӑмӑртусем ирттерме Чӑваш Ен яланах хатӗр. Раҫҫей чемпионатне уҫма маунтинбайк центрне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та килсе ҫитрӗ. Чӑваш Енре спорта аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. 2014-мӗш ҫултанпа республикӑра сывлӑхпа спорт кунӗсем иртеҫҫӗ. Хулари кашни ҫурт картишӗнче тенӗ пекех ӳт-пӗве ҫирӗплетмелли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Раҫҫей тата регион шайӗнче 50 ытла ӑмӑрту ирттернӗ. Ҫавӑнпа та Раҫҫей чемпионатне ирттерме пирӗн региона ахальтен мар суйласа илнӗ. Раҫҫей чемпионатне уҫма республика Пуҫлӑхӗ те килчӗ. Спорт – Раҫҫей мӑнаҫлӑхӗ, Чӑваш Ен – спортпа туслӑ регион, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Физкультурӑпа спорта аталантарассипе Чӑваш Ен Раҫҫейри малти вырӑнсенче тӑрать. Сывӑ пурнӑҫ йӗрки тытса пыма кӑмӑллакансен шучӗ те ҫулран ҫул ӳссе пырать. Республикӑра пурӑнакансенчен 40 проценчӗ куллен спортпа туслӑ. Ҫакнашкал пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем вара халӑха пушшех те хавхалантараҫҫӗ.